Colomalis Chavile Silli Caqua Jesucristo, José Baom San Lucas. Chishuleb lachtitzoltoh ut eblachmak tehilok chishkat li Jesús re rabingil. Eblach parisei ut eblachzi nekia chokoknak chishyebal. Ain kuleb lahmak ut natsekari kinem. Tohanak li Jesús kishye reeb li halhokiru atin ain. Kishye akwe reeb. Juli kwin kikwan kwi biralal. Li itzimeh kishyere lishchukwa. Kwa. Kekwe jonimal la junkablal tento tinzak. Jokanak lichukwabe kishheki reeb lishjunkablal. Inkar kilakutanaan li itzimeh kishkayi likaru kwankre. Utko sanaktil tenamit parkwi kisat chishjunil. Josh kashpali kutan chiho maho. Nak aksat chishjunil kichal khunim lakweh salitenamitan. Ut kistikib kwang sarrahpalru. Tohanak kosh okak chik angelak rikin jun likwin kwang salitenamitan. Utan kishtaglas salishchot chilok ak. Naratabish no jobresinkilish sa rikin liruliche nekeshkush li ak. Abanan maanin nakiok bayakre. Ut nakakshkulung chol kishye. Na paresh mos linyukwa kwang kepshkwa chinum tajenak. Utlain osokwe arin shpanzokak. Tinkwaklik tinshik rikin linyukwa utoshinkyere. Kwa shimakok chiruli chosha utchakulat. Inkachik inkuluk naktinkabain akwalal. Hokakim anchik hunak lamos naktinakwil. Utkikwaklik ko rikin ishchukwa. Tohnak takwi kwanchak naklishchukwa kiril utkirekash nimash raun. Ko sanil koshkalut chishkush utkishtzobru. Utliralal kishyere. Kwa shimakop chiruri chosha utchakulaat. Inkachik inkuluk naktinkabain akwalal. Apanichukabeh kishye reeb lishmos. Kamumakchak chihumpat lichabil akeh uttikibyomak. Kiomak shmatkab chiruok ruk ut kiomak shab chirok. Kamumakchak liral kwakash tzolaninbil chius kam siomak chosekang ut choninqiyik. Shpanak likwala lain kamenak nashkwan uchkwaklik wichik chiyoyo. Kisach ut shtamanchak ut keshtikib ninqiyik. Riaspeh kwanchak sakaleba. Sarsutjikchak nakkinachok rikilikab kirabilison utlishahok. Tohanak kishbok hun reeb limoseh ut kishpat rekaruaan. Limoseh kishyere. Shkulung la kuitzin ut la chukwash kamsin liral kwakash cholanin bilchius. Shpanak shtaw wichik liralal chimaka rek. Kichal kuchhoskeli aspeh ut inka kirahko. Kiel chaklish chukwa ut kishtikib relajinkilru. Utaan kishyere lishchukwa. Keretal. Chalenchak kila chiap. Yokinchik angelak chaku. Mahunsot shinqet hunak la chakrap. Utlaat mahunkwa akyom hunak inchinachipat. Renak tininqiyek rak uchbene likwami. Apanak shkulung la kwala lain. Lishchoychak la hunkablal rikineb la hyumbet. Shakamsi chokre liral kwakash cholanin bilchius. Kichakok lichukwa bekut kishyere. Atkwalal. Laat hunelik wankat wiki, uchish hunelik aru wankwe, anak kwi akwe. Abananten toh kwish kapanuli ninke, uchsao sa kachol, shpanak lagwitsinain, kamenak nashkwang, uchkwakliek wichik chichocho, kisach uchtaman kchak. Ratin likakwa. Responding.